戦う前に思ったネリと実際戦ってネリとどう違いました？ bago daw kami laban kay Nili ba? O sa imo siya nilaban, tsaka na masunod. O sa imo Ano ako kasi alam ko si Nere, isa siyang world class boxer. Magaling siya, may lakas at hindi biro yung kakayahan niya. Kaya sa aming team, pinaghirapan namin na mag-ensayo talaga ng mabuti kasi hindi biro yung boxing na to. ネリ選手はいい選手なんで、この戦いは、チームと相談してちゃんとプランを考えて勝利をつかめたので。左フックは狙ってた。左フック。Atong lip hook ba yung dito gikuan ko no? Yeah, inestadihan talaga namin yun. Yun ang pinag-aralan namin sa aming team ng coach ko na si Jason. Yun ang inano namin at hindi kami magmamadali kasi alam namin kapag matamaan namin may posibilidad talaga na mabagsak siya. Pero kapag tatayo siya tapos bumalik siya sa harap nakin, so hindi ko minamadali kasi alam ko may lakas siya. Delikado pag ako yung matamaan din. Hindi ko alam kung kapag ako matamaan, kung kaya ko ba saluhin yung suntok niya. Yun. その左フックは狙いました。ずっと兄のジェイソンと練習してて、で落ち着いて戦ってたので、でやっぱりネリは強かったんですよ。でもらった時はネリはパワーあるなと思いました。昨日ネリ選手、体重超過で、オーバーウェイト、それのことに対してやっぱり、どうしても倒してやろうと燃えた部分っていうのはあったんでしょうか。Kado na-overweight ko si Neri daw kahapon. Kay na-overweight siya, imo jud ko na-overweight siya ako dun sa tumbahon karon. Yung pagka-overweight niya, pwede naman ako hindi lalaban sana eh. Pero hindi ko kailangan yung panalo lang or yung pira lang na lumaban ako dito tapos hindi nakuha. Pwede kang hindi lalaban pero yung panalo mo na okay na yun, yung premium mo. Pero ayaw ko eh. Yung hinahabol ko, yung record ko talaga na mapabagsak ko si Neres. Kaya yun, sabi ng wag na lang lumaban, pira naman. Pero alam ko yun. Pero gusto ko, hindi ko hangad yung panalo lang. Gusto ko yung magharap talaga kami ni Nere na mabagsak ko siya, mapatunayan ko sa buong mundo na kaya kong pabagsakin si Nere. 体重オーバーの件は、選手としては試合しないとカシオの判断もできるんじゃないですか。Alam ko na hindi na sana matutuloy yun eh. Kasi hindi talaga pwede na matuloy kasi sobrang laki niya. Pero hindi ko yung panalo, yung tagumpay na lang pera. Gusto ko yung hinahangad ko na mapabagsak ko si Nere para mapakita sa buong mundo. でその体重が3ポンドじゃないですか、大きいじゃないですか、でそれも試合しないと。でもやっぱり男なんで根性出して、世間に認められるために倒したんです、今回 KO 勝利で。そのネリを倒して井上尚弥を倒した気分だっていうのはどういうとこから来てるんですか？Katong mo ko na batumbas ni moral po naman na talo si Naoya, di ba? Yeah, that's I told him the interview. Sabi ko kasi kung sa isip ko kung mapabagsak ko to si Nere para kung rin tinalo si Naoya Inoue. Kasi pareho sila yung lakas eh. Technique. Mas mabilis lang si Naoya. Pero yun, sabi ko nga, para na rin ako nanalo ni Nere. Ni Naoya Inoue. そうですね、やっぱり井上尚弥を倒した気分ですね。で、比べるとやっぱり井上尚弥はスピードがあって、でもパワー的には一緒ぐらいじゃないかなって思ってますね。京之助選手に負けた時より明らかにコンディションが良かったんですけど、どうしてそんな変わったんですか？Katukurang na pildi ka ni Kionosuke ba? Kami daw. Kung sa kanong imong kondisyon nga ito sa karon, kung sa kanong lahi. Iba kasi yung na yun, kondisyon naman kami nun eh. Kaso lang napag-aralan kami. Kasi pumunta kami dito, tapos maraming mga Japanese sa gym, tapos yun. Kaya yun, pagkatalo namin, hindi kami nag-stop ng training, tuloy-tuloy kami kasi pinapakita namin sa promoter namin na yung kakayahan ko sa kung ano pang ipapakita ko na magiging champion. Kaya pinapakita ko sa promoter ko na kaya kong magiging 4 times world champion ulit. 亀田京之介の件ですけど、ここで9月
の時にトレーニングしてスパーリングして多分分析されたんだと思います。スパーリング動画が回ってて、でまあコンディション的には良かったんですけど、やっぱり分析されたのでそれで負けたんじゃないかと。でまあその負けは悔しくて、でそれでまあ今後一生懸命練習して絶対取り返そうとで彼が言ってます。今日まで水越選手でネリ。それでまあ、はい、その世界ランカーのはいネリ選手に勝って、はい、また世界ランカーにカムバックすると思うんですよ。はいはいで次にやりたい相手誰ですか？Kalau kalau nakatawa ka nila, mabalik na ka sa World Rankings. Kinsa ko nung sunod mong gusto makalaban? Para sa akin, gusto ko labanan si yung sinabi ko yung maliit, si Akmadalim. Akmadalim. Kaya yun ang ano ko. Pero si promoter na bahala kung sino yung bibigay niya sa akin. Gusto ko malaking laban, championship agad. Yun. 試合者がまあakmadaliですね。やっぱりこう上田幸喜さん次第ですね。次は誰だろう。でやっぱり世界戦をやりたいと。井上尚弥選手。スーパーバンタムかフェザーかどっちでやりたい？朝が122と126です。もちろんスーパーバンタムです。スーパーバンタムで井上尚弥選手はどうですか？やりたくないんですか？ Gusto mo ka laban kay Inoue? Wala, hindi ko na ano yan. Wala na akong pakialam dyan. Inoue mo興味ないです。なんでなるほど。Wala, kahit sabihin ko na gusto kong labanan, ayaw naman niya. 自分が戦いたい言ったとしても避けるんじゃないですか。でもフェザー級でチャンピオンになったらチャンスあるよ。 Kung ma-champion daw ka sa 126 na ako ni chance na maglaban doon. Lalo na ngayon sa pinapakita ko, takot na ngayon. Hindi na yun lalabas ng bahay. このネリ戦見て多分もうもっとビビったんですもう家ではもう出たくないと。でも本当にいろいろ投げてやりたいんだったらフェザー級だけどね。その気 Kung 持ち gusto は ka ない。 mula kay Inoue, adto ka sa Peter Wick mo saka naman sa team mo. See, it depends of now I know ano yung gusto niya sa 122 o 126. Pray ako na malaban niya. どっちみちスーパーバンタムでもフェザー級でも井上尚弥とそういう機会があれば戦います。戦う。 Labanan niya ako 126 yun na fight niya. フェザー級で調整試合は俺でも試合できるよ。 Yun na fight kasi meron siya na fight easy work. Patay yun. はい。 Ayaw yun. Takot yun. 井上尚弥は俺のことビビる。いろいろなスーパーバンタム今ね、はいベルトを積もって返上した後に今取りに行くってことですね。 Kay kung iyam to ibakan din talaga belt ko pat di ba? Mo imo mukha ka isa din. Kahit hindi na. Basta si Naoya, inuwi ko na yung makalaban ko. 取らなくてもいいんですけど、井上尚弥と戦えるならそこのベルトは取らなくてそのまま井上尚弥とやります。 alam ko hindi lalaban si Naoya Inoue sa performance mo ngayon. でもこの Ilang round na pabagsak ni 6 6. Sa akin, 4. Lalo na matatakot si Naoya Inoue nun. 今回このネリ戦井上尚弥がこのネリ戦見てビビるんですか。井上尚弥は6回戦まででした。 5階級5回次で。違うネリと戦って。 あ、俺6で今回4で TKO じゃないですか。やっぱり上だ。上だと俺が上だと。井上選手と戦ったらどういう結果を出せると思う? Kung maglaban ko naman ito unsa ko naman maipakita ko nga KO ba o Pugot ulo. Pugot ulo. 首を飛ぶす。首が飛ぶ。時間も次で最後の質問. はい次です。あと欲しいベルトの色ってありますか？ Unsa ko naman ganahan ko sa belt sa upat? Unsa ko naman pinaganahan? WBC. WBC ですね。緑色の。なんか井上尚弥選手に勝ったらパウンド・フォー・パウンドナンバーワンになるかもしれないですが、なりたくないですか？ Kung makatawa ko lang kay Inoue, mahimo ko lang pound number 1. Exactly. その通りです。イングリッシュ。はい。ありがとうございます。はい。ありがとうございます。